beyimizin keyfi pek yerinde maşallah. Otursana Narin. Geçen gün dedim ya, şimdiden tüm aşiretin yükü bindi oğlumun üzerine. Büyüyecek, genç o aşiretin ağası olacak. Sen de tıpkı babası gibi demiştin. Dedim ya, tıpkı babası gibi adam olacak da dedim. Varsın ağa olmasın Sıla. Doğru. Doğru da Boran da babasından aldığı ağalığı oğluna vermek isterdi herhalde. Çok şey değişti Sıla, görmüyorsun. Baksana babam bile değişti. Babasından, atasından gördüğü, bildiği düzene karşı çıktı. Abimin yanında oldu değil mi? Hem abimin oğluna bırakacağı şeyler ağalıktan çok daha kıymetli. Üzülüyor ama Narin. Belli etmemeye çalışıyor. Görüyorum. Onu böyle üzgün görmek. Üstelik hepsi benim yüzümden. Yok öyle. Senin yüzünden, benim yüzümden diye düşünmenin bir manası yok. Ya her şey olacağını varıyor. Abim hep haksızlıklara karşı çıktı. Cehaletten, çaresizlikten, gencecik hayatlar sönmesin diye mücadele etti. Ya kolay değil tabii. Pek kimsenin işine gelmiyor düzenin değişmesi. Yani diyeceğim odur ki, sen olsan da olmasan da olacaktı bu belki. Belki. Hem artık aşiretin reisi olmasa bile yapacağı çok şey var. E senin de. Haklısın Narin. Boran bir şeylerin değişeceğine inanıyor. Ben de inanıyorum. Pes etmek yok. Ha şöyle. Yok tabii. Hepimiz babana destek olacağız değil mi paşam? Uy. Kuzu, kuzu, kuzu. Hoş geldin baba. Hoş bulduk oğlum. Ya canım sıkılıyordu. Dedim geldim biraz inşaata bakayım. Maşallah bitmiş yani neredeyse. Az bir şey kalmış. Keşke daha önce başlasaydık da şimdiye bitseydi. Biter biter. Vallahi bütün çocukların gönlünü fethettin ağam. Ya bizim zamanımızda böyle miydi ha? İki satır bir şey öğrenmek için 7 tane köy geçerdik. O kış kıyamette parmaklarımızın ucu donardı gelene kadar. Allah kesene bol kazanç versin ağam. Sağ olasın baba. İnşallah bu okulda okuyacak çocuklar hem kendilerine hem de ülkemize hayırlı evlatlar olurlar. İnşallah oğlum. Şimdi müsaade edersen bir şey söylemek istiyorum. Estağfurullah baba, buyur. Bu Zinar Akan'ın yaptığı benim çok gücüme gitti. Senin amcandır, akrabandır, kusura bakma ama ben kendisini hiç sevmem. Gerçi o da beni sevmez. Ama sana yaptığı çok ayıp etti. Olsun be baba. Her insanın yüreğinde bir aslan yatıyor işte. Sen kendini üzme, canını sıkma. Sen ağa olsan da olmasan da benim damadımsın, başımın tacısın. Adam gibi de adamsın. İyi ki de damadımsın. Sağ olasın. Ne yapalım işte. Şimdi biraz da amcam iktidar olmak istiyor. Olsun bakalım Zinar Ağa.